2023 se omwaka 2024 na orotorena kiujugo tusukuma anekero omwaka oyo olengo mwaka abugo suma ba Kenya. Taxi ni goya chiete kagenda kesara ebinto bikambi Makori akamenta magutana lia menta mwako oyo gatorenge mwaka orenge omuyogo chasa ba Kenya kolengana nje kolende itogosemena omwaka 2024 kidogo tachorro nabo chikoba omwaka orabe omwaka mwaseni asitole buna intuma yabantu asinsito ya Kenya kumoje butangirira bagiri abene ko kwaligania abadena bono swa imeyomoroberio Ensakia bono mambe alitukunira Alhamisi botambe nyorana ne Alhamisi yerichiko ikifika saa 1:30 wagiringo ikabara studio batu akwanda mangana yerichiko lero tujukwanda mangana mange aliagendete kwene kiwa asinsito ya Kenya yonsi njote karo isirikoraga ense ya monenuso altoro chikukwana na wakiri akara chikuika assist kwende kaba monaintwe tutumere uchumbe asemambi yabone tatenga kikwa bogire na kiroberetiri tukuliao asemambi yabone asensema ya Facebook tanyore Ndizi TV News Digital boiga asensema ya YouTube na botanyora Ndizi TV News asensema ya X @Ndizi TV News tokonyora uchumbe yao wetera asensema yo ya mitandao se website bina botambe otonyora www.ndizitv.net abuna otonyora asenjera ya abene boiga inambe yera siskine yora abu ya 079292 8349 namba ya studio otutumira uchumbe yao watutenga kikwa ngakyoto bwadedi angakyoboge ngotete kwaneria maya ngogoganirie Christmas yekia asenjera abene asenjera liyo gusanga ende tuasuka naye mpaka umwe mashabiki tonse pia simwabeta dimwa banakosa team following team chini ya maji na team diaspora mko wapi mwabogire pana inu yenda totenga kimwabogire na nenga kimoroberedi tuko asumoroberio yo bua Ensakia Joshua utamna botambe na reproduce tunenda kwa na kimna ogendi gali yebu yata yetuomeli tawo ike asitakiriwike gono torna Joshua uta kurwa sensemerende ye studio na elishabikirito na okalibishe na kware ne soime nebkoroto tojaka munana tukora munaye asemambi yaboniga wakile biyo mancho muri bukaseni Ndizi TV ne mambingi yangu kwaligania imeyomoro biro Ensakia otenga karibu bono tunyale gochaka bena litukoneri Alhamisi litukori manyerengane eri chiko se Alhamisi eri chiko otenga karibu kigima litunyale chaka bena mashabiki itukori chinsa emotionsi ebwakire buyana kimogendrete ngakimwero berete supe yigari tukori alero lero nali eri chiro yo moerio ase ematuka ya tutukalete tumeaoso litukori rineneri subuku ngakirero ngayugo chikobigora ndara chambiri ngakio wero bereti ayonse mwancho muriya ana yale oratumanye ase ensemo yega yentangani Ensakia tinga kitoko manyirana ngakitobogete ngakitogendrete twensi enchira erenge yakegima igobona konya kwa bokire soime yomorobiro Ensakia etunyale ochaka bene nabo igoko tuchake aseri bwairimo ikyagira tutigende kwensi maiga Nyansaiga twanchire tigabona toswa twensi entunyale kogenda motwe mashabiki tukorchinsa mochonsi nkobaregania amashabiki rugari kona mate sauti mogirango twatira rugoro Nyamira bonsi bano tumogirango bonsi kwatenga bono soime yomorobirio abantu ba West mogirango soime yomorobirio abantu babo Samaro abantu ba Kemera abantu koruchi emotionsi Kenya mache abantu kuri nyango so abantu koru no nyambo gisero raganga so imeyomoro biri koru igonga materia na abantu bari ana baba 7 onserio so ime kabisa abantu bonsi wekaniseria nyamyobera atisa machicharia na abantu bamalide abantu bonsi ngotenga karibu kigima antoko nyalo kwa tubakora mashabiki itu na mangi ono kubatenga so ime karibu ase ensemeiga entangani kukwaliga mwancho muri kwa tuma uchumbe yo tumanyanga na twasore twensi osena otore Ensakia emambi yaboniga wetrase namba yerase screen asoko tunyana 0792192834 ne namba mwancho muri gya ogotorikira auchumbe yao SMS yao nyenge entunyale kunyubwa tuka embe ochiwika chitsa cha check elibono onyale kwaliga no nyamba bere batatu asomoro bere boturi no nyamba bere batatu awai kwikasa nsemeri ya YouTube otunyamna Ndizi TV News abuno to ichire toreyemo ase eyamo mwancho muriya edio tunyale osanga bene nabiko ase nsemo y'umwancho mudeboko share oje ase abamiro bamanyanga Ensakia chakire emambi yaboniga bonerinde mbaye tiro na kende ekira na mange to gochitwa kwana ase mambi yabono
Nyarage ndreten as Ensakia Kenya na rogongoro tura Gusii na mange igabana tiku kanionde bwensi anyare go sekelwa isiko baso ibonsi batomere chechi link go sego share airinde ba manyaninki kekendrete ekereto chaka kokwana na lipoto kwanera ase omonu oyoma go sto kwana ture 20 amo abika sensemeri ya Facebook otonyore na Ndizi TV News Digital go batenga bono abu na boigona ba share oko like abeke comment yao gabu baso ibabiri batatu baganeri ditukoligiya editunyale kosuka agoshi moto mwanju muline mambingi ya nyasaye gato achire tigato sange bono sejira ya bene ditana Dorcas Kemuma ngo batinga bono tigato sa Ensakia omoroberi ochire kuma imeyoro gongo rwa Gusii amone chise chonsi chetane nenseto ya Kenya imeyandize TV nabo bwansubo mu Gusii bone chinga kitogoswa Ensakia to basako bangati ayoreire bakaboniga ya boka etunyane go chakabene etunyane go semane nabo igo ogotura nasenchira engi ya kigima huya sano mwanchu muri Ndizi TV otobwati asema mbia boniga totumere uchumbe ya senjira ya bene asenjira yoboikiranu ekiagera enero Ndizi TV obwansu bwomo Gusii ekero olime yumuroberio igoni gotogosuka naye mpaka twakora ekero zontogatena tigenya sae atwanjere kabisa tunya tugokora umwako yo nobuya asenjera eyemo seyende yoto kwaligani kyandike komi asumuroberi bwensakia ali tugeli li Alhamisi chiroko genda ngakibona bandu mede ngwanda bale baji bagura kamboli mede bona mbale bagajete bese mbono kura kamboli kalimo jigo samurona na eyamate yao bona abantu ngoro barase county ya Nairobi goja ase orgongo rwa Gusii ase bakoji kweroberia na gusangane jiamate tari Nairobi oga mbale bakoro ase county Kisii bale bakoro ase county ao baendeka lisabwa sinini barakwani na bande usimbara kwanani na bade bone jejinga kitakere kwena na eno muiboli karoro kwa muikangi kwara mugwani kwara matena ya yabono muse nje narajirege gatura alikende nje jejinga kibono nonye nejobisi takere kora abanta mabagasi nini amabara nyora Christmas zibaraenda bara kwani abamwa bikiana bakonya kwabeire gasi umwaka mugima myaka ebere bana leta kenayo ora agenda ora kwani abantu bagamba kweba metandro bakoro ko munyamwaka badena munyamwaka onere nagere bosungu mende bwana abantu bari Nairobi boka nabo banyamwaka usibari kericho naboko babosonga lakini utanya wika gasino usutanya kwenda kwa room muiboli mbando mbako manyeti ekinyorugia mete nere na haikero kwa biokirake tomano wanebese umujango asumwana bwe skuru akwenda no ene kereke nyora matanga abeiralia tumebese nsinini tali nyinge mbatageti nyinge batagete neli na hebo asire tuma 100 200 nayo kwa wasi yobo kimambo kongete lakini ndiago kira asole ayo kirete town okirete akene ngiyoma edeke no enkiombe kali doyo yana boko be gyombe kali kwara na kyanto bale pona bona nende na lito tena kitu tikadia matuka yane toso ase musimu iwe Christmas uzabantu tosa kali tuwe Christmas igoro bishop naje da studio Junior Mange akatwera kabisa igoro Christmas tena yes ukiangalia kwa Bible vizuri na boko na rende December na bere asino mwana Yesu ngoiboro lakini adana cha msingi tali Yesu iboro ya noko igore ngoro yao anyale kako yesibye na kosoa imebono ende nyare gogosuka gojibosi ko mwachume na kwari nikiandike ko ngote na bono so ime yumoroberio bwensa kitu jake naye tukona litukeri dia Alhamisi kibwiro beretie lichigongo jalile tukwane abere atatu ambale bakwenda se jiro daraja 2 mwajiro ronga kimwe ikiroro na kyo bonjoro libole ngakia wantongo kora bale bintu se bado uchumi neko hande nyora na bono mwaka ngocha katore abana ngwana bale school 34 yoga abana mbasuke birazi kwekero monta usuke grasi ebesenja amenda evine mente tena ya bono lendo bwakongere bado na biboli mbaka bali mpaka ni school fees igoboro bebange robeli umwana jigoseri umete no boso kusara kero mwana ko ike school mwalimu motigana no moseri after 2 days ujana daddy mami mnajua ujanilipia school fees wana ndoba disturb psychological na kesi chalipiwa akina James wamebaki shule kina Jane wamebaki shule njitinda akanirwa lakini netiatore na kitokwe robeli ntoria mandas tuebe abana baito ase amasomo ditunda green kareboru oruaru enokumochere diognya simi nimbero jina bana mwasiri memoroberio Dennis Ogembo yobesho besha Edensoni Onyambu Jared Orure Maturedi Justin Abuga
nino jina omwiwa wabanyali bwaba kinami no balimi yumurubiri athana batubwati tibono mambia asantane keroleme yumurubiri umurubiri ono kurosari tukuliao indwe gasizo mambo ni matatu sira ya rais korende na mngana na itona tatu indwe gasizo no ku entertain ku educate na ku uniform Anjumani na kiwet. Intuiga siete no koko sekito na koko yani na koko beka yani kwa ba jovio tu. Nega siende no koko tevingi kia beide. Ngia te kini kene kwetu juwateka. Endo kene no koko senyo. Bo sembo litoko kuruwega. Ebina bibire ngebi kina kikerenga geto. Okyo moroberi Ensakia litukeriga li Alhamisi. Asense meri ya Facebook you like you comment and then you share. Ebionse kwa bikore go manchumuli na iko bono kwanyarire kwa tebia onde ole moino ole nyumba moino. Muna ya Ensakia neroro umanya ndenere otobwadi wasema ya Facebook you like mwanchumulia you comment and then you share kirisi yaro nataka SMS yaka asubuhi ya leo tutumire kwara bere ko mama ya sentiment kigyaba akingo ntotebiro Charles Kurwe tedi ya kikwetu Charles mwana kuru kikwetu alisuneka na wewe tunaomba SMS yako Nyasimi daktari Nyasimi tuwange SMS yao abantu baraba katumire SMS yabo kurwase hotel ya Buga iyo na alinyali bali masaba ngai mwaja mwendo mutumbuka mapema ya tumango mapema ene tobe naino kemsi motangi wewe unatuma kirisi alo wewe unatuma kesto njali wewe unatuma no mwalimu naro nero onsirire diasinini mwalimu naro onsirire diasinini ngomo nyorande lieta na nata keire gocha aso imeyumo roberta bantu mokora endo rwao Ninde lakini nende koraso wangu imetora mani kike na ina leo tutavina ngakibua kile. Ngiro beli nkoletera yebiro ekarotoko eto endete asimambi ya aboniga. Kabisa mwancho morene chinga kibono toroche nga emiyega au yogokora omwaka gosebi karo au biri gokora omwaka bigokorekana ase chinsemo au erinde connectinga abantu barigire irigose ebyombe nonya ne chisako chiche chitundu bali nabayigo onyene byombe bibye chinka bye binyoro baligere iri ningi bakorire aso mwako yiga o 2023 nambara konyora nga konyemba mbaga chite engeria ase byombe ebyo onyora nga chinga kichinga jibakubagana agantu gakega kiga kiro montaso ere mwaye ono nturo chinga nekero keri kijanga tiga bantu basirane tiga bantu batira niboka abakero monto abo mwoge ekyagera nga nanda kinabora tenga ebesa ninchenyore mutinyo kumna kabere ngebangere sugugu yekwanyora nga ebintu byachire gatiande gege byaturbaniri eme bango yawo igonere buya azuko bekeranya ainchire bya bangi na bebi nyorondo cha achisemo bakunya kubagana ebintu byokoliga ebitoki bakwana na maguta ekisukali ekiga bakwana nanonyana yanonye mpaka kabese gangagenda naya yega kagamya mbiri nayogara ogoraga kwota oswere nyumba lituke negenteki ya sana ekioro kali ya sana tiga ebyo abantu bonsi bachamo baswase ebyombe bamanyanga bono intutwe katoresire ekyagera to kumanyanga kitali kihera ike igobona enchire yune nchirengiya anto kuganya monto totenga bono tenkaransi ganganye umonta chanda tere ko Gusii ya tigango twesire ntutweka abanyene nonye twarale ase chinsemo chi factory au abantu basubire gukora ibika gusebe mbagende tebikaro byabo byo gukora omwaka bakora GM general annual general meetings chidibona bakurikire niki bakorire omwaka oyo iga inki banyarire kubwa gusebe tambokero kibayire bayirire ase omwaka oyo kwene kinga asense moye chichaye nabone ritukori gora wodi ya nyansio ya borabu factory ye chai ya nyansiongo bona mbabwa tegikaro kiabo yukurikire ngambintu kibiri bakorire omwaka oyo iga ainkeke chai yabo ngakija cyo omwaka oyo iga chitundubali nenja chitegeseine kolengana namonya kirobwe ase factory eyo Daniel otutu niga Yesano mwanchu moririo Ndizi TVekato endrede corona dorike kwende yao Joshua Tebana imekatika kidogo iko mwanchu moririo tigatora endrasini dorika taendelea kuongea baadaye ekerondo jena dorika digambaire asa yebiro ekerongo ekarotoko na kuriria yuande mwanchu moririo ekente gitangani litukuria nota kote ngaki okora obe hadi wagosenga kyota kiro successful life Diangoire aise yebiro mwanjumuri asimambia ngakyotakere ngakyokoba successful in life
Lakini torigere ibintu binegi gose bitano ndagite bono gukora mwe to mwaka eri igo bantu bwate matuka maketo koro mwaka yoga nkwa very successful in life gose nkwa bimete ibintu bire bitatu ende okore omwaka yoga successful igente getanga ni mwanju moreria you should have hard work ekero hard work ko obe omunyamokia asamangana hard work don't believe in luck. Ibine bindo ntageto majumere torigeri bibere bitatu asemambia nakota kiro ko successful person you should toriko believe na injabona ne bad you should not believe na bad do my ko successful no igente tanga you should work hard believe in working hard yani goika obo kemambia goiko kore mirimo yao no mogia erindo manye goika sigeti Teo de amana akina injebono na bongo bahati ina bahati nasibu hege ndoto kero kwa rangi na you should work hard for you to be successful be ready to wakore kwintoko kana you should be hard working to sabere na bono ngo bande na bahati ndo kendo manju merende to de bina ngakyote to ba successful in life uikobo molemereria asobo gimo. You should be patient asobogimo. Yani ngwata to garagento kende utarabo molemereria. If you are losing patience, you are losing the battle. Yani ekaro pono go sirio molemereria ngomanyana ese kwa bwate kwa yesiri. Uikobo molemereria mpaka uiko moelio bwesegiri. Unyarele kraba isabe bari kurwana no ene kra Gideon ale koira abantu bachikurwana. Uikobo molemereria Ego tabetio molemereria na bora nyorena wasirio boroso buri wade dugo. First nothing happens, then it happens slowly and sudden ani kobe o molemereria. You should have patience. Ego kende kiata to manju moreria. Koba success in life. You should be yani goika o sacrifice. Goika bwete kare kabisa. Goika bwe sacrifice. Someone wego samadana if you don't sacrifice for what you want. Yana tori sacrifice gosuko etigana asegendo keri otagete then what you want becomes the sacrifice. Keri oganeti bono nigo kego ja asugo etigana. Yani bono oikabwe etigane asekira lingana una gotagete oika asegete. Usinechi basoko bekirani omwana agede school oiko sacrifice ya bie komonyene. Oikabwe ngade maito mondona haro raende no hotel ya jiribu 10 lakini nabo kwengata gojifuata better of yedi to go young yendo kende kyo manju mandina ekerote ke deko ba successful life goiko tuare discipline is paramount yani goiko tuare esko yao enyene oskabanto naliora grow yani okore gendo kyao ekero bwate discipline igokore mdo byao no mochoko nigo kore mto biao boronge nigo suka go step ya moje igo maji na go debrina egente tangani ekrote ko ba successful life oikobe umuntu wetoma oikabwetome mwanju moligeria akyo wetoma ega sirio okora oikonyeroberie bana bana ntuba bogete mambige igetwetoma etome asigirgede gyonse okora to ganyobe ko ba musabereri ekine kende tanga goikabweto mento yakabena atena goika gwa chief gireta gete gwa chief goikobo molemereria yebo gimobe bobwate mulima na mabonde lakini ayo goikoremererie omanyego kora omanyego kora esegiri ubwate obetoremereri esegini yego kwengera egento kiratu tunawatena goika bwetigane bono sacrifice kiriote gwa chief goikabwetigane ekiagera oisoko batuetigana sacrifice yeri kwa bwate nige ko babusa igo bono goikabwetigane elinde orore kyara goikaso goika digo lindiroro inigarama kufika mahali tunastahili kufika ega sineroro igo bono goika bwetigane ikanto kene na ode kiaga tano ngelina goika otwale self discipline yani goiko twale esko yao otu obwata masikana tabatana mwana uri unyarebe no montomia omwana uri unyarebe no nasa kolega no montomia te babuna so kolega zino konya gosomera urioka tuba the discipline na bole go bunolego ebine bintu byengana atayiro mwanju ebine bintu bitano na atebina ngaki okoba success bilayo nando nyoraiga andonsi azole omuntu narogerete egente gekaba iho nera go ikomo square ase Kenya bwangu ndo ajengera 60 days Isa tuwa nyorete chamuli
60 years, I'm sorry, 60 years kisitonyora jamhuri emyaka 50 nomo kisitonyora jamhuri igo muntu narogerete turasi tuli yare ko bana bakoroni bali batokoranite mbarueti Kenya na mbare sistiti igo tanga bado etore ahali asiki iba solo mwanju murelia omuntu nare bwe sacrifice na nchi ko bagaiga ababoli bane mbe sacrifice bagetigana mwibire ko beke yanga ya moyoka aliko beka yanga ya oboka mambyo torecha kora chikonda mpaka bono ndigega. That's the sacrifice yo mwibori boy gono na simir mokora umuntu naro we sacrifice akagera na nora simir mei igo bono wikanaye umayenga gyogo twara hard working, sacrifice, patience na discipline endo nyara ko kogendera ojibos to na discipline kese sume denjire jinsema awo akini ndekarora abumuntu musera abakonyana kwasukire ojibos yuna yebiro asimambia boniga litukeri Alhamisi buna kende ngeyo kego ja rais wikabukerigi wikabweto maide nale muganoro leo sabana mondago ikaranza bara oske bara ikaranzo bara de go ikiaso goji lakini wikabwe sacrifice you make one step step wende mbako ikali askwara kwenda wikarase para gato wika lakini wika omagi a move usikie yende step wende onyona wa achieve in life kekiro monta sensei ata de go ikira egente da de ikira buna nje nimbate vision yani nimbata marani asenale ndo jitindaika lakini de go suku mananje nyawara na ikiro na asenaro roje na turaika mundu meta yo ikira sensei bado ikara no maraibu ese pado taraika na bano na ndore wa jibe sinyinge pado baraiga asina bata gete goika bataraika igo mwanjumereria ayuna yebiro asemambi iyabone kabisa mangana mayake gima mangana mansu kera okuigwa mangana mayega chika chabono mambi ono aina ra mangana bwana tetobaya toko kwanira asengencho nigago to segeta na bogo gotwa omoyo te abantu bono tutwale naro yo wetigana to nekinga ebintu byonsi togokora wikatobe ikomoki na bogo twetigane erinde tonyare gokera amagani ari aitutobwate gusinya gokera chindoto chiri cheito tobwate ani tonyale ko mambi gose ankyo tonyale ko abantu obe engencho mona nanya wika omwancho muligeria goikirania omeyegega Yesu kuku abantu mbalo konyale bagwetigana baotenga bono rika inkorike kwansi pie akamiaka na kolera lere konda likankori gonsi tigantigaria merongevere elinde ndute asegete iga na linda ache konyora kende ankyo ogwetigana uko negento kyamana anana sabaro kiwa bali barase chinka tigange gosori nyinge bono igatige mechese menge chitaro chintambe ebekirani bono sacrifice asengencho ya masomao asengencho ya ankyo yao ekenye gotegete ebe yamana ebe ngiya sacrifice bono igetigane sai wosome yani oikaranse obwe webeka sagiya werungianya ebye komonyene asengencho yo gwetigana na kubwata egitabu ogwetigana no gotika chisago chini gosono gotika gochikunya gokora korandaranda gusukunya gutara ofyo ona goikaransa na kubwata gitabu okuno goitikana kuno sacrifice na kobeko moki ebyonse bigocherana amo asengencho ebyonse niko bikugosuma oike ase otagete goika gose oikerani ali obwate ase omoyo mwancho muri nyuma amari gyatara lenta omochando nigo nalukwana naki abale mikurase factory ya Nyansiongo naburi tukoligwa bakotege ikarogyo kyabo kyo moeri bo mwaka kibono bakora lindu kuligire na lyaya abeireba bose babeire bagokora ase umwegeka kyo mwaka mugima na lyali baikeraniri na mitambukiro kibaetire bose batambukire go chimotwe kibabwente gokora erine bayane begendera liboka banyene buna abalemi mutana batebye amonere mo chamani ase factory yo Daniel otutu nigo bono atebete bose ariko batebye abalemi ebe enseme yo na nigo ebirengo bicaye ko ikiwase chitundu bali birebike mbira imukirira igoro asabo tebali mikwana kinga nkuba baramo ase chi factory eriko kinia ekerango gicaye omete bonus njacha na bayigo bakabatenga bonus yo mwako yiga ase factory ya Nyansiongo nigo yarenge engiya gose nigo yakina omwako yiga igo bona akabomoyo bagendere kobeka omokya kwana kinga medio kigie chae
kiarose ligubuya elinde konyora amapato goserigeza ligi ya Kemuma mwancho moligeria agenda gutuma SMS yao ase enamba ya 0792192834 tunyale kwenye bwatoka asembeo akarando chenga chinsa chiri cha check chigasa inego konyongera gocha chisire goika igobono tomanga SMS yao tunyale kwenye bwatoka asembeo asenchira ere engi ya Kemuma nabo igo ase amashabiki ariitale sensemo yo mutandao asensemo ya Facebook au tunyemana Ndizi TV News digital watoka uchumbe yao wose comment ya wasenseme hiyo elintunyale kwenye bwatu kanaitwa sembeo kiagera tu ikasenseme ya check ndogo sikirira isiko amashabiki ansi aito bonsi ntoba maitenga bono igomole jonjo mugase ne gochirikana gochibwatu ka asenchira ya bene nase obonge igobonto katangambu ya mono ase ayonsi mogokora senseme ya YouTube otemena na Ndizi TV News abuno to ichire no to yemo ase yemo gotonyora kurwa ase ensemeyo ya Ndizi TV News abono no to gotoka chinsa chansi na wigo mwancho maliga kuika ase ensemeyo website otonya www.ndizitv.net iga abono to chinsa chansi emerongebere nenye ase lituko abaigokera iki gosama tukata nabere ase iki no tole ntoli komocha emirobiri jonsi ya Ndizi TV nyebwati wedera sensemeyo elikwe manye kigendete kwa manya ninki kere gose nabo semya kwanyora kurwa asensemeyo na Ndizi TV ndakito bere toro to kwane kinga ndutu akoire alionsi oganetie konyo gotete burudani okwegoke akeiga no to kwa tukonyo gotete obasemya no to kokobwa tukirase chiseme chito cha emetandao edio kwana kinga toratigara maiga ase enchirende yonsi ndoro chenere mugumene Republic County ya Kisii kubwatana na bara ibande koro ase chibunge etukorigo ningaringa ase ebunge ya Kitutu chache South ase bono babwatrente no mobunge bwasemeyo Anthony Kibagende elikwana kinga ngosiori bale omorobiri bogo kunya ebesima sebacha geti omorobere jase skuru eri yandara chambiri elikwene kinga aboro kiwabe skuru ejumbali go chigotwara mochando bwa mache nabo igo abamenyi bense meyo goseke nyorekyo nabarabumba chiko inyolera goseko konyora obwaita bwa mache ayo nabo igo abonchuroria bechiro yarada chambiri abonse amacha yuna chiko bakonya egento ekiya sana ekyo kwa moyo abakenya gose amagendro bunayo na tukanete asense to ya Kenya tinga kibune chigo konyoranga amacha go ikabura na intuga igagusi omede ntubwatenero ngabono usima chetari kubura metabara yabange ngo chibali baumbye ngana ya mache asebinyoro okoyene kinga baba abasubati usabangina nkonyora bara machange bakombye ngane yo kyagara maite ngagusi nense yo mwando usiyembura teriko mocha mburate go irametie nyitaratu korende nere buya amacha yega asukiwange endo konya abana beskuru abiga bangina abo kupatari konyara go ikarocha tambe enchira engiya kangi mama genera amaya kikima asebono bawo chikwena kinga bakorire emerobiri yo kubeke bisima asebono akogesa sobugambye abikire wetani chibunge isano sewe go ikara chibunge isano iga agende tekobeka amache ase binyoro osawo kunye bisima birasho konya abasubati abangina aba tobonsi ose tute baba tobonsi kegera ba mache iga matalinga n'abaswati bukaba konyogo se bago tumeka yaya kiro muntu ngo tumekale kolende na konyoranga enambenene egochiroche n'abaswati abangina abayiga nabo bago chiroche egento bono kirachi gokonya kigima ebyo kwene kinga bayiro mweso ase ensemo ejo kabisa mancho muri gito ganda sensemo ya check to bwatuke iberese to gose to manye bali na intwe asema mbi yaboniga ebyo kwene kinga tuko pamoja na tunawatambua na tunawaheshimu kabisa asengencho ya ino na kitoko bokere mambi twana kinga twakire Ndizi TV elito nyale osanga senchera ya bene ndo chengalere ajo shondimu asensemeri ya Facebook mwancho morigida no nasa kire na ajo shondimu awatebanga good morning kurwa getare girls igo nkubwa tebuya kabisa watin ina yenera tanga good morning kurwa getare girls
atubwate buya kabisa na ndao tenga well tuned in. Okay, asante sana. Kennedy Gisemba twebwa tokerero Friday. Okay, litukolia ne ya Alhamisi okora message yo ne ya ankyo yaringe kobwenda buya yale tukoba ankyo na yale utakobwenda buya korenderero ne tukoni ya Alhamisi. Jared Oyunge kurwa manya nyankororo ime ya murobiro bwakire buya Jared Oyunge kurwa audio chisamo cha nyankororo makindu getuma utabana kibukieta Ndizi TV bokiete buya kabisa nigo ndinete egari kurwa Kisigo cha Kisumu nkwaneri ngwanya kwa ma wa chwakali nkwaneri nyakwama chwakali oye makindu getuma akuganda chisamo cha Kisumu wano linireka yatanga tumukwaneri nyakwama chwakali na Kemi Sophie Motangi good morning TBT Thursday another day. Omonene Nyasaya twanchere twaroredi tukoria lero. Glad to be with you, wishing you mashabiki wote wa Ensakia lovely day ahead, and for those traveling journey masses na boigo wote banga Nyasaya twanche tukoria lero. Glad to be with you, wishing you mashabiki wote wa Ensakia lovely day ahead, and for those traveling journey masses kurwa Nyankongo Junction tune in. Asante sana Kemi Sophie Motangi rishabiki ritimu kabisa. Thomas Isaboke ataba Isaboke Thomas from Dagoreti South Waitaka massive. Let me wish you Brighton and Dorcas Kemuma and all my family members in Isengira Machoge Church Merry Christmas and a special year. Na yeboigo na tokukana Merry Christmas na boigo special year. Morube Jefa uteba Mogondo Katari Nikondani hadi mwisho na Yobe Shobeshai Esimba Yeramani na Ezekiel Okemwa. Asante kikimo mwanchumuligilia agenda uchukua toka ase nchira gabune yega na intunya uchukua toka ase embeo kagena na bangi bale Yobe Shobeshai ata following you live. Dan Ogaro ata watching live from Nyaura Jal Silwanga ata babili Ensakia gabu ata mwalimu Charles Ruanga ugatukuru yake nguso salamu niko ndani ya show with my wife Jacqueline Kwambuka pamoja na wewe. Asante kikima. Teresa Ombogo, the good morning Ndizi TV watching live from Saudi Arabia, wishing all my friends Merry Christmas and a Happy New Year. Asante kikima. Dolphin Morale, that the Lord is near to all who call on him in the truth. Ayunera South about Oswest or Mera Sams Meya Monemerongere Nesano Kebungo Ja Ikomina Isano Isato. Outanga good morning, Brighton Dorcas and Joshua. Good God has been so good to us. We have met again a new day. And now we go out Akubaganiria now new day being alive, we should praise and glorify him. It's not easier. It's not easier. I think let me wish my children, parents, friends, or fans of Ndizi TV whenever they are watching Ndizi TV, and all my enemies, may the Almighty God bless them always. Brighton, thanks as Amangana Yebiro. You really keep me growing and moving ahead every day, keeping it up. Without Ebiro, I am nothing. I am in until the end with you and Team Ensakia. And if possible, nitumie hizo points za Ebiro kwa inbox yangu please. Be blessed. Okay. Brighton kwa igudenga Delphi Morata ngabano amangana Yebiro iga kochamo kuna kikima bano motumere chi point echo as inbox ya. Okay. Enoch Mochere after good morning watching live from Isebania border abwakire buyakike mangu kanelia team silent watuare emambia pamoja na wanafunzi wote wa border hill asubuhi njema. Na waikoba utainga be discipline mkiwa likizo. Pia siwezi sahau mama Mito Batseba
kwamboka ole byombe mwanya bando atwale emambi engiya. Asante Kemuma chumuligeria gendera kubwatu ka SMS chao ose uchumbi yao itunyali kwenye bwatu ka ACMB okene otuikira senseme ya check yange yo mito Brighton neli baga anyali kubwatu ka ACSM ya ekagera na wanyanyigega igochire chini bikima uyasana mwanchumuliro Ndizi TV ekerene dubwati asemambi yaboniga tatwenda senseme ndio mutumuko tokwira na tumakwandira SMS chino asemambi yaboniga. Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii. Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii nigo bono yakonikira ndekerene nego kurentera chibiche chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor Gusii niji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nichisemo chinde chinyinge nigo tonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu Gusii. Today is a wonderful moment for those of us who are graduating from kindergarten to primary. Eriyo mwano abigati yabali abake baranyora gisemi chibirengo bigoro muire skuru ya Porters Haven Premium School ne skuru yege Kristo ebwate play group goika grade 6 nkuru barindagira ase skuru yo abari mu bayisaine na boigo babwato bumanyi bwigoro ebirasi bibwate ribagari saine na boigo bare asago ikereka banyore mwisho wa lami Nyatieko Road na boigo rosagiaronde ensemo ya nyanchwa gusoba Kirisimi Porters Haven Premium School. Nkoba saba twaro kwegeno kuba kolera ndegase lakini ndaete mbatakere esu kwengia no mwako muyomya ndaete oli otabwati nayo tio kia mandazi esu kwe ali abantu bakomanga twikresu nayo obwate ka oyo mino otabwati toragira ebie Oya nangora babe pare tinde ke dugo dugo ma tena ku kambugat Wano man tama on tigera magana andi ren sengora ro jene jiduka to wano ngai kwanda tage tauni era ne mutonga dai boira ngane richaro bole ayino muntu bo mistuni igankoretete asi rangerio muntu gali atotebye duka njo matero muntu ko babisi tingo jina manya ro nde bwensi rangerio no mungu anu uyu ae nchugocha rende oite buya bono tabuga nande bwa egepeti egenko uruore ngakibonoro ose gitibeta machi no torane li sweet Adriane na bondoje umwanji karibu sana totegete dukere chip erato nili bintu tugocho chaka aoni supermarket eito eduka mwaikire oruru superstore eduka koni bintu byonse aba basokire ne misigo yabo oli ne misigo ya pageti mugocha na imoraro le tikalete ande tuwate of ebintu toko ne seligo lirinse dukendeteyo asoro gongoro yekoni bintu byubwagachi ebyureme ebyogutumika se jikoni esukuru na ande onsi aserigoriense kigima na bwego kubokobera gwekagwo buna Uhuru Superstores Limited gora kendigionsi kiriotagete asechiduka chabo echuchira se JM Towers angena Credit Bank na bwego Uhuru Complex Building angene duka ya Safaricom imeyomo chukisi na boko bakirisimi evyonyare kubeke oda yao no muzigo ogwikire asege kagichinse 24 Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. karibu nyumbani.
Omwanchu muliriya bwa televishoni ya Ndizi TV. Mbiyamo na sukoira chinsa chao na kuliriya televishoni yao na mbejemo yomunwa mweke Gusii. Bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wasoko menta. Na bogo toikera ase ugutwakire simi ase namba enotisano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo. Gose otorikere riukorike ase email ya ndizitv@gmail.com. Voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News. Na bo ugututarira sichia bisichito ekyo kirebo cy'obwechiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Mpenzi wa ngoma na burudani, ule wakati umewadia tena. Club ya Sindisville Kisii inakuletea ngoma kubwa zaidi tarehe 23 na tarehe 24 mwezi huu wa Disemba. Mwanamuziki Osogo Winyo atakuashia moto wa ngoma na miondoko ya kienyewe. Njoo tuburudike, tunywe na tule. Kiingilio ni bia 2 pekee. Njoo nyote tusherekee sikukuu kwa mtindo huku Sindisville Embassy katika barabara ya Kisii Oyugi. Unaweza kupiga simu uwekewe nafasi au kujua mengi zaidi. Sindisville, home of entertainment. Ndizi TV obwenso bwo Gusii nigo bono yakire nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon korbo Gusii neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bwo Gusii. Ikiwa unamtafutia mwanao shule ya matokeo mema, basi The Elimu Academy ndiyo jawabu lako. Wana madarasa ya kutosha kuanzia PP1 hadi grade ya 8, computer lab, magari ya usafirishaji wa wanafunzi, walimu waliohitimu, wana laboratories kwa elimu za sayansi, eneo zuri la mafundisho na interviews za intake ya January zinaendelea. My name is Cosmas Nyabala, head teacher at Elimu Academy. Elimu Academy is one of the best schools in Kenya and actually the best school in Kisii County. You are welcome for the ongoing interviews. Interview fee is 1,000 shillings. Other requirements are writing materials like a pen and a pencil, assessment book and a photocopy of birth certificate. Tembea shuleni umo mjini Kisii, opposite Kisii High School, karibu na ATC, au wapigie simu. The Elimu Academy. Mwanchumelieli nchini Gongoro kwa Victor Sultano Bangi umutuneleli wemerovelio imea Ndizi TV chinga kitogo chengera omoyega we Christmas no bigo omwako moya ni gongo irali bageli okoire ningambi ya muno aye buno murigereria ko ireli bagali yao na kurigereria emerovelio ya itokuru mwako gachagete ko ikera bono no bigo mpairane lingambi ya muno abarali bonsi baene kiringa emerovelie ya wekere ase enchira ya bene chinga kitogo chengera Christmas no mwako moya toinyole boigo na bali abatabwati. Kumbuka, ipo siku tuzidisheni.
negentekiya konyora ebintu byogutumika aseduka na negentekiya muno konyora eduka buna Capital Lights and Electrical Limited egiyekonia chitaya chiwaya n'ebintu binde binge byogutumika asistima nkonia bale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable, CCTV, full moon, floor lights, extensions, panel lights, 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater, fan, snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imeyomo chokisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station. Nepoku bakirisimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo inyisano niseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Imebubera ya rumba. Wana mapangala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu. Wana mapangala tupatie kachumbari. This is rumba nostalgia. Imebubera the really rumba nostalgia. Nege ntoko igukego so apaka the bone marrow. Yes, the DNA, you know. Kere Jumamosi, chinsai sano mibere nenusu, chamobaso, goika chinsai komi, chamaroba, na papasiko the bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia imeburera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Ine, numanyeteke wekia urae umwano noko mwachisemi chekerero bono Skyline Friends School nero richibuliao ayumu ibori ne skuru ebuata borokia babuato bumanyi bwigoro asoko konya borokiwa nigo babuate preschool yuere a play group goika pre-primary 2 lower classes chia grade 1 goike grade kia gatano nomo na boigo goike kia gatano na kabiri. Biaman asamari bangoro kwa Felix Mayaga, director ya Skyline Friends School Kisii egotoko muchego songo. Itanga ndigangire bageli ngakira abanafunzi baito bakala zito bakora matemwa umwaka oyo asomo kibakalete bagaita. We had around 18 candidates and we managed to cover hospital good national schools. 2 Tihangiri bageli ntebya bayigoli bali batotegerete bali bataito kwa admit abana January come next year 2024. Tali school yito will remain open from Monday to Friday saa 2 mpaka saa 8. Tara wanoiga tokole interview mwana tokwa admit mwana mapema so that you prepare come next year 2024 ajoin Skyline Friends School. Bia mana sana. Umwanchua omurire bwetaseni Ndizi TV ngo wakira ngambi ya mono asengencho yokobo mwegenwa kubwatia emerobeli yaito ime ya Ndizi TV kuru mwaka onyale tukabogo chaka na bono togena tukaba tukuyarigania asengencho gukora omwaka o 2023 kurase MSA yamaya igotogo kuganiria omuyega omuya bwe Christmas na boigo omwaka omuya o 2024. Kurikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cyo chonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paints no chire mbabwete chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au biyo gukora plumbing,
buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire Boigo na bokugura chi cutting rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, Gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Happy Sabbath, happy day omwanju muligire begeta Seniki and Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabat no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia goikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu rwito nga ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza nkuigore byage nigore linde ndia matukonsi nomona matebyo omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjire nde ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amunaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengereri byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ngumolizio nyago koranderio mundo nga karwense mwego nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kurigereria na koerera anene alianyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara ko bato gosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara ko ba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 5:33 na byonsi na mamentero ase entunde ya gatatu neyo mwerio igotogo soa ime ya request tower Mambo vipi? Tarehe 26 Desemba cheka ndani ya Camel Park Hotel moja kwa moja inaitwa Family Day. Wachekeshaji mbalimbali watakuwepo kama Akuku Danger, Smart Joker, Adis Jojo, MC Krawaski, Odiero Jamjengo, MC Alando, pia atakuwepo DJ Nelix. Usikose kufika kama kawaida, vyakula mbalimbali, vinywaji, mchezo kila aina. Kiingilio itakuwa ni shilingi 1,000 peke yake, ila kwa VIP itakuwa shilingi 2,000. Fika ndani ya Camel Park Hotel, the pride of Kisii. In the meantime, that you please Mr. Practical on the voice. I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mwanchu muri weta Seniki and Ndizi TV oyo Dorcas Kemuma kurasa mororwe Ensakia ngukukaneria esuguku engia nabo igo omwaka omugia o 2024 obwa masesenia. Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokorani ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongetano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano
ase ofa babuate itaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni, na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyumu chukisi. Nebuku bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii. Mbuya mono mwanchu muliro Ndizi TV karande toto bwatia asimambi yaboni ganene karutwara siomia sense medi ya moina sentero ya itere ya chikora kwira madukani kidogo chikora wataina ndinga yoko nyawarano ino bosi kwa mandazi musimu we ose mtobiroda ito kora musimu we yoko nanya gitari karugwete musimu we bona ibibyonsi Joshua nene nterwa ito kora toira sense medinde ora tutebya na kitoko ligereria bibirito ndiye mara manchi bure karande toto bwatia asimambi yaboniga umete ekera sendoto yao ne liorare you sleep with your dream osoboke uminyoke dream yao orare kabisa toboka ne ndoto yao nyituntu boborangeti osoboke uminyoke ndoto yao ekiona geora kwa ekemo kyabo goikoko ekemo kyabo batikyo time to korara umaye kuminyoke ndoto yao lakini orare na bokorara to ingerania ndoto yao yo bana goikoboke umaye goikirania ndoto yao umwanjwa umuriria to enda siseme ya Jackson tuma kwa siseme ya magaseti asimambi yabona to rembara bali mwa ndire utomaji SMS jino asimambi yaboni gwithira sinambi ya 0792192834 namba ya studio asimambi yaboni umuro Ensakia litukona Alhamisi litugurira ichiko ikifika saa 1:30 wakiri ngikara studio kartojo kwana abiratato ase kerenga keri osasense meli ye erichiko yasana sabarmana tutumaji chuma jeno mwadena mukona sisi hadi tamati atorani ngombare batumire gwiterano nenseme ya Facebook bali baenda tutumira bona mambi kera enero Ndizi TV obwansu sekarongo sio miga alinse kabisa ninoje nalo kuruna Mike Tango Zula tena Ango Jared Oyunge Nyangoro na Erikson Osugo Sirare boda wa Salimiki. Asante sana Clown ya kesi wazana it's throwback Thursday tune in kama kawaida kuna sisi Rose Mujimo then account me present na ku Nairobi Brighton ate abamongi na Edel Monte na Happy Naftali Onyango film Maimbo na Sweetheart ya Helen Kiruboko wa Kisii Jogo Jared Oyunge kuru Nyangororo Victor Mondo kuru hoteli ya Buga goika Nairobi West Salome Onyoni na kuru Salam Club na Mokogoti Onyangalis bali ba kutoka lesema ya Pipeline amewaambia waamuke waingie ndani ya mbango Vinle mamanyi kuru Nyamaya Umoro Shop na bali numurigio ya beauty wa kirebu ya kigima baadhi ya wamechaja ndani ya nyumba abungati ya bali bandaya tutumaji SMS ya Maruwe Chef ilisoma abungati ya bali bandaya tutumaji SMS yabo asema mbiyabone wadena wakona sisi hadi tamati. Asante sana kama bandaya tutubadia enero Ndizi TV obwansu Gusii Brighton Dorcas na Joshua na bo kirebu ya ni hile hali konya inkora sokia abamura athletic exercise yani auterero go grebia korinde konye akora sokia abamura uchikora abaigeria amangana athletics gusoko minyoka buna rero gochagira chinsa ibere bono mambia we shall be in Cardinal Tunga High School Mosojo for world competition for Tujaje South mwensi balia mumanyete mumanyete nabaga neire Christmas igiyano mwaka bwo morembe oyaro Kristo mabana kosa ya Ensakia ya Ndizi TV nero wasumusi kurobo gusera gangada akona sisi asimambi ya aboniga. Asante kabisa ninojega nara wadana marafiki na maadui marafiki na maadui njoo tushelekea siku ya kusaliwa kwa Mungu. Mimi ng'ombe kwa kufikisha miaka tumetenga mineti miaka 100 na walika nyote kama tusherekee hata ndio korona uikili miaka 100
Adena to shereke uyungu muliginde kabisa original no ikili miaka 100 nataka kulika SMS yotario mokongo kabisa. Asante sana. Kironda tego tobwati kwa kiri nwari ase ngojale bana mambia aneka toju kwana na asama tukamange twararorire ose musimu we Christmas ngoratona tia chali chiabere nyingi accidents imebasiko ne ibare ko ba are tome gurina ningi yego gakiaba abate na machikongo be kwa lenge to abate michukros ento abate amachiko au safety belt lakini twara no aneka accident ya bedero ndiani hapo wasiri bwa bongana bobo sombi ne rekibijo murkemen na tebetebna na amachikongo ngobe kwa turi reforms nyingi zara begerwa ekene basikane ego koreka asibi goto chukwane go ya road safety itikoki ya road safety na yantu kwanda bila toto asemambi yaboni kero wakire kire kotegera ko ba imbiyo morobire kodokera sense mema gaseti asemambi yaboni kabisa mwancho morigereria asensemo ya kabiria magazeti unabutambe ngo twara gazeti ya Daily Nation kolende ntaragenda ngabundo chinga vinle momanyi kurwanya maiya omolo shop na my wife Purity Bwakire buya Kemuma kirandeni south watching live from Nakuru City Nyamoya morata morning Brighton na Dorcas tune in from Saudi. Asante sana mwancho morigereria gazeti ya nebana butambe ne gazeti ya Daily Nation ACPG entangani ono magana airobolito ACPG yo sase gazeti yuga engana entangani igoro ya omo control we budget imeyeka yo ense ya Kenya oinera Margaret Nyakango asebono abagavana asekyombikerikya abagavana bono bamoira neiri kubwatekana noroboti orwabaga kubwatoka abo amatuko aetira maiga igoro yechiko county chiriche taratumeka chibesa cyabo cyama magendera county chirikomi nigobono kyombe kyaba governor bakora una ane waiguru oyoro mugavana bwe county ya Kirinyaga sebono ale na boigo ale mo nero mo council governor wose nero mo tineneribe kyombe kyaba council of governor sebono aro monyakirogo nigobono abugora babwatu getoro boti igosijo koireneria igoro yengana ya Margaret Nyakango yoro mo control bwe budget ase awotenga chibesa echo osakwegerera aba governor ose county chirikomi chitaratumeka chibesa echo asebo igo arwete ninkigegerete county echo chitaratumeka chibesa echo nabo igo ACPG yo nigobone kumurikera igoro yomugano bwa omorario yomo oyomanekana Leonard Mambo Mbotera asebo na amurikirete anene bakwana naki abete omoraria omotangani goika ase ensema iria ya Kisumu chingaki nere tomumboya abete gagoitwa gasogwa kwa risasi nere obete yomoraria omotangani goika ase ensemo eyo no mugano mwanchu murigereria ochikoba ACPG gatano limona gatano kabere nabo ACPG yentangani mwanchu murigani gobono monikirete igoro ya kyombe kyaba bishop kurase kanisa ye katoliki asebono baso kiribene na tebanga barabuti bali wanchira na kinyomo kya enseme most y'abantu babwate oriboro oromo abo bamanyika inebuna LGBTQ go se gaysism nabo igo lesbianism baote banga barabu bali igo bali mamincha ya amangana yo iga ya amangana ko asichinyomba chobaralia iwana mo pop we kanise yo Francis abetega ko obeka engana nigara chikoro go senia anonyera abantu bali asense meyo yetnyomo chia oriboro oromo bono niga awote barabunga engana ya amo pop te basakogera abantu kangani go baragwanchira na engane yo ya nigo batengani go bali mamincha engana ya abantu konyomana abasacha na bakungu abakungu nabo iga ACPG yo entangani nigo bigo imurikirete igoro ya nero linge omonene ase ensemo yokubwatuka amangana gose yoboraria ase obisi yomorai bwense Dr. William Ruto oibono obetega kochorwa kobanero gochikotenera amangana ya Communication Authority of Kenya nero David Mugonyi oibono nero gochikoba mo Director General ase amangana yechinyumba choboraria gose gotenera amangana communication
Communication Authority asense to ya Kenya manchu morigereria nabo igo aso gukorera page yiga entangani nigo bono boige morekirete igoro ya obochori obogendete ase ense ya DRC ase bono borigerete ase obochori obobonene ase omonero mo general ase mo president igo somora ibwense yo Felix Shikedi ale mamincha no oyo gosema mincha ya ensemerie kwa mereria serikali ainara molikeire gosaira bolto ase page yentangani kolende nkoyo nkonyara chinsa ninsoegati gokumanya ase nchira yobo ikirano Vya sana nindo jina Bita Omari Ondena anapenda show Ensakia sana. Asante sana. Ekarakwenda I love your show sana. Asante sana Bita Omari ekarakwenda naye kuna sisi na ondebina kubwanje show ye kianda gekomi. Yango ira sika sidi ya standard na lya gusora nyore asiri tiko lya lero na alibuna nigobono liberera ligendete kwene kiwa gati yomoswati anjeli oyo otebakana nere onete magutali ya 17 billion ekarigete asinsemo yebunge kwerana ngakiamanyete konde liberane manyitukorekana na dikati ya denechi CS Davis jirigire amo na garana oil and KPA poses kore clash ngenya de ko bone kero ko machiko na maguta na yang who is really the owner ya maguta 17 billion moswati asinga na maguta na yane abana batana ya etalia ya bono amaguta na yango ekero mangana ta gete go shori go amange igoro yengana eyo boigo nindo ja sika seti ya testana di mwanchu more ya sepeji yintangani emelena diplomacy ngakikaru go kwana igoro yoborai bwa amorai bwense Dr. William to ainto nyore asebeji ya ime asika seti ya testana boigo nindo jena murai mokoro bwense ya Kenya political plan go sensemo ya siasa kiabwate asensemo ya Mount Kenya ngeraba Kenya baya iguru ebirengerero iguru yumurobelyo bombo yo kaberu murai bwense ya Kenya ogata murai okane bwense ya Kenya Uhuru Kenyatta ngakia hata getego draw attention ya bantu ose Mount Kenya ya kwani unaba Kenya baya iguru ebirengerero asinjira ya bene onyorumna ense America mwako cyangwa golero bacholi akro yarokana Donald Trump nere nigo bono esokire ochikurwanira gosenigo esokire bena chikurwanira kirwan keminano kyo mwaka 2024 asensemikiri mayo dena nego bana jakuri Melina na barairane asense America komora ibwense yo ya America ni Joe Biden nere onyatika ku mwaka isiko ekanyatika go safu itamwe ndangani Donald Trump gorende baute amuna nanda bara square na kare monyo biodana bono e campaign yo ejende kubwa tinse sincerely ya America by the way mwachumari sikumaana America ngodeterminate siasa ya Kenya bono Kenya eriga there some experts about the amuna America etego chori bwae ngakibora affect ense ya Kenya either positively or negatively John Biden Donald Trump ebionsi usiko sawa na bokolina ngaki obajoli bwense America pranyare bo affect ense ya Kenya ujesa matukaro usiko para tona ise ichikora abajinse pa toranki ense ichikwa affected but then obajoli bo America bonda tuma chubelo iri bagalia ulia bene orena how it will affect Kenya positively or negatively depending no mara yoranyare ga kuire kirogekyo ase omwaka ogoje ina aramurikira asikasete stand manchumeria ingonyali baganta fungua ndani ngote bia mlatatu ekardonye tuwa kile aso studio asemambi ya boni Tukurase page ya kabiro mwanchu morigereria ase gazeti ya Daily Nation ni gobono gazeti ya Daily Nation ni gobono emolikerete ngaki ensemo yoboremo gose endemero je abo je bwatrantinere omokonyi bomora ibwense rigadiga shawa asebono egendete kolenta obo tutukano igoro yechi title deeds chibono chire ibere endemere jo isaine 1.5 billion ni gobono ebwate amasakara ali akoroki iyo ogosemo bolimo buno bwango marakabere na amasakara yonsi nigo bagotenga nigo are genuine
Agento kigendrete 40 obotutukanu ase ensemeyu yoboremo ogosoboremo bo agento bono keirire agoika bosio bwikambiro eri konyora obokonye ase bono oboremo bo oborebwa nere mo konyibo morai bwense Rigathi Gachagua na morugioye Dorcas Gachagua ase bono naboigo abantu bande aboigo bono bare bogosiba yebanyorekana nga babwatiranire ase oboremo obubono boisaine 1.5 billion nobo owesomera ase pejeyu ya kabere togosika motu mwancho murigereria ase boigo epeji ya gatatu ebyo monekerete naki aba bishop emergency ya Kenya beso kire na bono goteba gosekobeka be wasinga barabuti bali gosira kinyomo cha oriboro oromo gose abasacha nabakungu asabakungu tibali gosira nigo bali mamincha nebikore ebyo sibahoteba nga baraboni go bale ase seseni abantu balia bakora kinyangi unanyasaye abigete ase ebuku ase boigo bateba nga barabo ase ngana yamo Pop Francis nigo bono ba bawotanga nigo enkwane yo yalinga asogosesenia abantu bonsi ne babale abanyabibe kyagera mbale no kwegena nga mbache kurwa ase ebibe kolende tibali gosira gosembali gwanchirana amangana yo konyomana abasubati nabasacha ase bono nero monyakiro wo bwekyombe kyaba Catholic Bishop ase Ensakia Kenya ne yore Martin Kivuva bono ale utebya gosale kukwanira cyomba cy'oboralia abugoro nigo bono awatenga nebarabu mbali gosira osembali gwanchirana mangana yo yekinyomo cha oriboro oromo togosika moto mwancho murigera nabigase peji yakane nigo bono murekirete igoro yo mugavana Musigoro ya Council of Governor asomonya kirogo obwe kyombe kyo kya bagavana nere ane waiguru oyibo igoro mu governor kurase county ya Kirinyaga bono aigereire abagavana bali 10 abo bataratumeka kibesa cyabo cyamagendera ase ekeka ke emetenyi etato bono kwesa kolengana mu control budget atenga koromo tenyo egati omutenyo o July amona September niko bono besecho chitara tumekwa agento bono boigo monere anweiguru abugoro asogete isikona kwegerera county cho asbono atabetenga ase botumekibwe kibesa osasogete bene amangana ane ayubono agerire batara county cho kitaratumeka kibesa cyabo cyamagendero naboigo ase akwandete igoro yamangana ya yogotumeka kibesa ase county na nene gosangereria kibesa kiri ase county echo mwancho murigereria atogosika mutwe ase page ya gatano nigo bono emurikerete igoro ya siasa ase obomo bwazimio ase bono omosubati nere Sabina Chege oyoro mobunge omochore agoteba konye ndiri omorai obomo bwazimio Raila Amolo Odinga omochora abuna omokochikoba mukonyo yego se running mate yae akanango mbairete chikura cho mwaka o 2022 bono ale kwanego chinga kibabwate egikaro kyabo ase bali kwanira igoro ye siasa gose ya obo mobwazimio anene igoro ye kyama kya Jubilee ase bono batetenga konyendiri amochora akango bono babete bakoira chikura echo nebo igoni ge kyama kya Jubilee ikwanete igunga ki babegete mirobe yogo chikwana kinga nkwendera bali kumanyekania ekyama ekyo nabo igo gwa korigeria emirobiriri omurai bwense abekire se amangana nyamagendero ase ensemo yorogongo rwa Central nabo igase enseto ya Kenya na nene kurigeria engana eyoroboti eroria rwa bypassane sikiri batenganigo oroboti oru rutaikireti amagania abo alibabwate ebuya asebono bawo chikwene kinga nkorigeria bale gose egati amangana ali babete bakorigeria abu lituko lya igoro nabo igo mwancho murigeto gosika motwe ase page ya gatano limo nigo bono ebwate omugano gose murekerete omugano oyo bo morali oyo mo oyo munyankongo
oyo manyikaina Leonard Mambo Mbotela sebono akwerera gosiba akwerera umugano ye bunabeirika okora emirimo yaye ase ikinyomba cyobarari nabo iko anene ringibono ase peje yiga akwerera naki abeteka kobomo ose alengo motangani ngoika ase chinsemo chiri chato mumboya abeteka goitwa omwako o 1969 sebono yalingi county eri ya Kisumu ano mugano mwanchu murigiri ndaga ni bwesomere kigera ni goro mugano omotambe kigima unabeteka gukora obokore baye goika boniga nabo iga sepeje agatano kabere nigo boige molekirete igoro yo morali oyo Leonard Mambo Mbotera oyibano ro monyankongo gosora ro abarali bali abatangani bakorokunga chi legend ase ensemo iyo chinyomba chubali nabo igo niga ase peche ya gatano kabere molekirete ase arwete kolengana nera niga tenga chisokoro chiaye nigo chirwete ase chinsemo cha yao clan echigotoka asense ya Malawi Central sebono agotenga abuno barwete na nigo tenganiga abarweta sense ina neruga yaboni go yarenge kurukunga chi yao sebono yabete agosakwero mugano ye nenanga ke aigerete goikaga iga ase ense ya Kenya korwa ase ense yu yao igotoka chinsemo cha Malawi ase peji ya gatatu mwancho morigera ni gobono ekwerera igoro yomo inero lengo igati ya bali bakora sensemo yoko ya communication ase LBC yo morai bwense asibona beteka ko chorwa ko banere omo director general ase asamangana ya communication authority senseto ya Kenya oyinere omanyekena David Mugonye nigo bono awochigotena amangana communication wasamangana iyo boraria asense yeto ya Kenya ko irali bagari ye Ezra Chiloba oyibano obeka ko rusiwa semireme eyo ose obeteka wetigia emirime eyo omotie oikome omwaka oyoiga sebono igoro yo kubwatanirwa nama mocho yobo tumeki obobe obisi eyo mwancho morigeria nabo iga sepeje yiga nige monekrete igoro yo waziri bwoboreme obosemo yoboreme nere mitika linturi sebono achorire chiko abara ikorwa chi state corporation inye bono chigo bago chikokora emeremo nabarabo sebono abara ibachora tukorwa ase chinse mecho erikwane kinga ngugendera babale gosira na ase ense meyo iyo boremi imeyense yeto ya Kenya nabo igo ase peje yo nigo boigo naro ekunirete igoro ngaki civil society bono chabolire ekyombe kya DPP ko gose baire chiwiki bere choka kwene kinga nkorigereri bare amangana ya obokurumi obobwensemo ya Kimwarer and Arol Dam asebono ekiniki kyabake gotuguterware kyamubwatana ntinere mo waziri mukuru ase serikali yaita ase ensemo yekiganje ge serikali njuguna ndungu asensemo yekiganje ge serikali oyo rengororo abu atangani asibono ayote banga ni ko bakuboria ekyombe kya director of public prosecution korigereria ekina ekyobuya asibono babaire chiwiki bere nabo igo kugania ase gose ekyombe kya Kenya Human Rights Commission nabo igo ekyombe kya Transparency International Kenya nabo igo kya boliri ko ekyombe kya DPP ko enekinga nkube kwa bare byara abantu bali baganiri abantu bali baikera netibukurume ase enseme yo yeri bwagoria Kyamwarel naro asebono baganiri abantu bali osibabwatiraniri ebono babeku byara maiga yo yukabeire nero muwaziri wensemo ya magana yikiganja serikali yaite nere Henry Rotich ko bekwa gosego twara kwa egwo bosibore bwaye asekineki ko rusigwa asare asokonyorekana ngatabwati mamocho ande onse mwancho murigeria tigange yo mito Brighton nere aratoira ase gazeti ya Standard iri atumanye nara ya murikire ase gazeti yo uyo zane kran ko genderi gazeti ya sinyero ko yachuti sali bibido bya minyokere neri na sebechi akabera riranyoro na alibina aba bishop korwase ense ya Kenya ni gobono bahote abunengana Bob France nyaraka ukwana
ana igoro ya geisim telina igobone kalanyara kako ba kwandengane na igobwa nchiranire igoro yigane kurende abangi nigo bagikire ngane yo anyara kago kwana igoro ya mangana LGBTQ anyanyora sebechi ya kabere ekarando jina bona bobisa beserikali kusaba bobisa nyimbo ni waendete kwegaliwa igoro naki bago kanya amangana yeme basogano yebara anene asumusimu obe Christmas no mwaka omoya iwa aina tojo kwana boigo asenze meri yeli chikona istale road safety nerelie ichiko kitagere kobekwa to debona ndo abana baka alkublo ngakya yaje da yonse nekro wakiri aikire asistudia sebejato nindo jega abana yamate yama abana panigo bachira sega mbere kro bakaro gosta bitatu mwabo yoro murandia odagete konike kingana ya tata bono mbobore ande kineke ni owi pilong yose kiri gito twensi nyora yo sebeji ya agatatu boiga sebeji yo yono jena abamzie amo umwemzie amo no county secretary korwa ase county Nairobi nigo bono bago chigo nigo ba kiwe asikambero anekro ba de abuna nigo bataigwerete lichiko lia ose disobeying orders yare kubatanga ase oko yare kubatanga so koregede ase county yo ya Nairobi anyanyora sebeja to manchuma de pechi akane urina gibono abarai korwa se ensemo ya central atagutwaro bwoba igoro yumura yumukoropu ense ya Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta inaki atagi asoiri nande siasa bobo rebuna ogutakora emirimo buya ne serikali ya Kenya kogose ogutakora emirimo buya we serikali ya Kenya kwanza nabera irina umurayi segoto asensemo ya siasa nabera iseko bakongonta mbachikwirekero ya 2027 asensemo yum ya central nyanyore asebechi ya kane igaseti ne ya the story bechi ya gatano limurgetena bono umurai mugonyi umurai wense niga Dr. mugonyi umurai wense nari katika shawa nigaterina Kenya nigo igendrete karabu yabo igekera baboririe bali banyara bago choro chiko bachi ambassador asinse ekero baba tebina bono tiga bachiko bachi ambassador usebali bakoralia uchumbe ngia goji ase ensemeyo ya usijinsema jiriwa chiko wakirja Kenya ase ensengima niyo serikali bono korana ya Misiri gose ebolire data ya bana bali bakwiborwa n'abantu bali bakwa asense ya Kenya kawo kwana Immigration and Citizen Service Administration Secretary James Kiana ni gadena omachigorna abantu bari batari koleta data irengia ibono ego chanda no serikali kare ko beke miroberio ya yebu ya nyanyora sebechi ya agatane bijadano mumanjibeni ale yanyora yokonyora na ali na Kenya nigendete gukwana igoro ya diplomatic igoro na Kenya ya chodire bali yakora warbumiremo gana bali yakorende criticism so okomachiwa ngole komachiwa kurwa chinse chinde cha isiko manjibeni ndo jina aramurike asiga seti ya testarali nande no ngukorera abo asitukorero ngotena bono bwenyorere igaseti yao gwesomere ase oboime Mwanchumuria korera ase gazeti ya The Daily Nation ego kuikase page ya 10 ni waranyole nere omo General Inspector General Police ya Javet Kome asebono aganiria abanyanyembo bali ase omo timoko koirana ase chimemo yabo sichabo eliko ene kingango chibale gotinya obolendi ase ngakeyega yemeyega ye Christmas egendrete konya konyongire ange asebono atebiringa nigo abago chikwene kinganko bekabale oborendi boisaine ase chinsemo chonsi elio kwa abakenya chinga kichongororo choko chingera emeyega yo boy Christmas wose esuguko aseboigo usakwana lete yamangana yembura yel nino ejubono ya gendra gusegende gotwas chinsemo chinde asebono atebirana nigo chinsemo chinde chaba chigwa kwa mono igoro ya embureyo ya elinino nabo igoro nigo akwanete igoro yamangana yensemo yo bosombi asebono akuboria abarundi bono boigo babe maiso na abanyanyimbo aseke ensemeyo ya traffic gose yo bosombi boigo kubaboria komenta gose koba kiroli komenta koba kiroli ase chinseme cha obosombi eliko ena kinga nkokeani abale mebasokano yechipara iyabage koene kiwa gose yabelege koene kiwa asense to ya Kenya asibono aborira abarundi ba boda nabo igo bali abakurundi chigali
nabo aba Kenya gose abantu bonsi babe maiso nabo kubwatia amachiko namaragwa ari abikire se mo ye para elikwene kinga tibali gochia ko buna machika yugento kirachikoirera emibasukano ye para gose gento baganeti gose kerenge kenene kyaye nkelinga bakani emibasukano ye para enseto ya Kenya anena somoje goyiga abwesuguko nabo ase page yoniga mulekerete igoronga kense ya Kenya ya beirege kotuta goseke gosiria enibo nyinge yibono gwetera ase chigali chabeire chikoba chikwerikia ase amangana ye chin insurance echo chire fake echibono batenga negento bono kya ireke ense ya Kenya ogwa kwa konene bono asense ya Kenya yabirike gosiria chibesa chimilioni wetera ase abantu abo bakolika bakulikia chigali chiabo ase chi company chiamangana ye chin insurance echo bono chire fake kagukwana aboli tukoligoro oyibono teneta amangana yo tuka osobwene bwechi gari amo na mangana ye chin insurance ne Mr. Linus Wango nigo bono atetenganigo chigari chinde nchiroro chire fake aiga sense ya Kenya nabo igo chire gotumeka chi insurance policies echibono chire fake egento bono keirire serikali gosiria enibo enyinge nabo enyorere egazeti yuri wesomere ase oboime mwanchumuri nganchere inkolere geiga kolende nabo kwenyorera egazeti eyo wesomere amangi kena mange amurikire ase okerora page 15 no chikonyora ngaki abantu gosebense mo ya Tana River bono bakale kwe murungani nga serikali tirabo abwatukira bokonyi bonde bwensi igesa embura ya El Nino echaka gotwa asense ase bono bakoleranga nigo bakirwe mono no mochando yo bwembureyo ase amaliba abado agane tukoba chanda ase bono baoteba gosomuswatyo yo monere omanyikaina Maria Musallat awoteba nigo aba serikali yegete asense meyo ekabarangeri ekabaka chibicha nabo igo babwate chindagira chire ase chikali chikolende tibairi ndagira echo ase bono batebe tukunga mbankwa gubale chindagire echo ekero moyo goyo ere kolende go ikaboniga tibararora ndagire cyo egento bono babiri bakubwatireria goikase echibobisi iri kuboria endagire yo kolende mbaranyora ndagire yo goikaboniga egento bono kyabaire obwoba gose kebaite ebirengererio ebinge bunaba menye bensemo eyo manchimorigire enganchire nkolerega erindo nyale kwenyore gazeti yo naibwe somere asubukirano senchenale go kumanya asenchera yoko inyachuta Uyasano manchumari Ndizi mbiyamana asizame magaseti ngete kwa somi ya mange lakini asigaseti ya taifa leo ukipata utasema unabokonywana meodeana papa achokoza nyuki papa tari raira bono papa ori France na yale bono baodeana amechokoza nyuki ngaodeana viongozi wa kanisa ya Kikatoliki nchini jana walijaribu kufanua kauli ya Papa France kuhusu kubariki wanaume na hao wanawake wanaoana wenyewe kwa wenyewe, huku wenzao wa Kiislamu wakimkemea kwa kupendekeza watu wa jinsia moja kubarikiwa. Ndio na bono imekuwa cheche ya maneno na bono lende Papa France yalaga tena lendo no basisini huko wasini korokyo. So it doesn't mean that Papa France is supporting LGBTQ. Na tumeona dini ya Kiislamu ego kana kabisa yote na ya obunobo kabara. By the way, where we stand, watu wamekataa hiyo. Maite hivyo mbembele viko support LGBTQ. Tuwaroje na koti ya tetena na bago form their organization. Agidende sasa tujuita kwa aje. Lakini sasa kama mimi, asente ni nje. Na utasapaliki mwanamume awe mwanamke awe mwanamume mwingine. Ose mwanamke awe mwanamke mwingine. Ingibago chigokore. Sometimes ingibago chigokora. Ebuna bono totebe omusubati na bago na artificial na bago wego artificial amage na bago abekure na bachiri digitali anyoro mwana lakini musaja ino bedoli ino anyoro mwana bono medento machikora no nyine ko dienda atebana wakini wajari mungu na adaptation ina ndabajaga na musaja ju adaptio mwana we heading to this in abana lende na baba saja na musaja bako nyoma ba adaptia bana where are we heading ngikiabe
monene na bago twera ni turu amasabo na bago twera ni na tumogona monene ensi ya ikire ya sarikire go seni ntutu asarikire matese ensi ya sarikire se mwanya bantu sarikire mwanya bantu ochenjire uthu bwaya lakini ne teatro na ki ekoba go chibosio ekaroje abagabana baro bigirire igoroye miradi ngoje no mugabana na bayire chibesa buyago lakini chibesa nyinge ni go akarutumeka ase rogotara asini lakini development yakaba zero ngoje no mugabana we county ya Nairobi Johnson Sakaja development is zero kana ndo bale yote yana bono na go Mike Song mangana Kenya na bintu birego ngoje na bisho watu de digora dena amonto de bwensi oromurai egende tangani agotaka kuitakira namaya ati kutumena 2027 ala dena yaya meto watu wamefalia ngozi ya kondoo kumba ni mbwa mwitu mundu aboko die Biblia kabisa eli kina whole Bible nada kwa make sure na malika alimu anyaro lanyi bogoleti kabisa lakini ndani yake ebirengere ya wadini bingao mwachubalia yin Kenya Kenya tuendelea kuombea Kenya yetu torene kiusko jubu tutakwenda sasa mirimo tumuko sinini tukwenda tumayana ngaiwa kire na wikire tutaanza na mchandara wetu katojuwa na road safety lakini hayo sikura ya kwa nazunguka juti torena mangana ya LGBTQ ngakiere aroje kona nikambiro na paporo yakarusini abana ebo yonto juwa na nonye na mangana ya yumura ibwensa wadana kisu nilipewa siya kukata sukuma mamboga tuarore okio mtata naje tembake kaunti ya Kisii mwisone egarade ana mashaka yako atalini monda kwa wawere oboba anene rokora ilevi na vile controversial sana etewe kwa nyaramo Kenya omole sana okwelugire kina mpaka ilevi na mangana makomu sana mwajumelia bono lende tetoro nanga dokoro mwaka tatara sasa mende motumo como sinini gwena tore asintunde ito yomoelio ase ensemeli yobwansu weli chiko imeyandi Steven Rubwansu umausi Ndizi TV Ubwansu Gusii. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobore tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koire nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito nabigo tugukutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanira asumurubirio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeraga ase enseto ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicyamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria Eskuru ya St. Anne's College nigo togokwari bagario komenta ebirengo byekisemi ase chikosi au ndobwate ekosi ya ICT ase krengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chinde buna assistive technician video editing and sound production computer technician and programming web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia e piano
nabo igo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary nabo igo bali bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity Nyamira asamaga cha Timi Building ange na jua kali asepare kogenda yanchure Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase estedi yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma ase chiro ya Rigoma angena Vision Point sako Voigo e branch ya Borabu ejuwe gotoka imemo choki jauri Erio kwerikia nigoga neirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chyo kwerikia St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Gendo tikeria kia sensei buna komenya buyake bochenu na kieko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo buiga tutebe abantu abanene boka usinone muntu ndi bwensi nabako nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobo chenu ubwo mubiro ekoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kiga kora togotena wabira umuchando gakarekera bwa gotire turi kunyara gukora mirimo iri kwango kora umwana ataraike emyaka 5 mutabu ati kenda gwekorerere bweka niga gokorerwa so ebintu biri